Khiruni police station ke parlo ke damtang wusik ni phayeng koi register kep aningwe por phai nar kep malom jengkha hi thialong humnar ke wakula da he mi ge chopena jok pahok vai chemandet anpin lo ke damtang wusik ni phayeng koi register kep aningwe por phai nar kep malom jengkha hi thialong humthrok sia kula da he mi chupi det lo bangso putha ke thek dun long atum pen ke than pon atengke ihuma kula da long rihinga mi pena jok si kai ke ki do vera kula da he mi ke chopang chenglo Laso jok men ke pamep dunun edera jok si akaprek humtroka kulata me chudun dedlo pusi thanpon jengkha hawaralong tong se koda phat me kapamep asahem mate fire brigade asahem amatsi ave jongsi bangso asahem tebok terai do posonte la puana kulada heb abangke me chupon long le deji apodlo pusi rada tumpen ningjepon dak jengkha Arab penisi sarkar long si kachini ngri jang tunglam bang kedo ta jengkha long abatai son jengkha bojar mi gichu ikonak dulu da sita iko batai tin sita me tum tak fire brigade awar sai bang apora tinglong di ke fire brigade bang chit hamren ban si bangi longka ban si bangi hojai ban si bangi kasi dak heruni pen dongka ada middle dak jengkha long si isi fire brigade service no isi sarkar tum nang bi bulote isi akemis non sona kisung bang ko bedai bangso akula da hem me ke chohut akula da hem phulake babu tiso om narayan chauhan shambhu chetri ramanand chauhan lakshman chauhan ramesh chauhan lapen sanjay sahani atumakulat pusi pangthekpon jengkha hithialong me ke cho phong lo lasi sarkara hin pen prabjin pen khiruni pen dongka mukam adak elongbak fire brigade asa hem nangki biji aphan jengkha bazar committee amai phu joyram timung pen kachuningri padopon teknolong mate acar dan dan tepokterai dengan teknolong ala kela pulo ne karen da dukan adu karen apos do amala so karen apos so market da pensi mi kiri blong tapi si teknolong baket teknolong tu naik tak Kumpuan mga kulat na hok lola. ini nona pugelangat da onoman lah kum kep ke society ta isa kep Khiruni pen Mohanteron Karbi Anglong live